Nyob zoo peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los coj peb sawv daws mus rau hauv peb lub xov tooj, hais txog yuav mus saib peb tus npawb xov tooj lossis peb tus xuv maiv yom. Yog peb leej twg cov uas tsis tau paub no los peb ho raws kuv qab los mus saib seb yuav li cas peb thiaj li yuav nrhiav tau peb lub npawb xov tooj thiab. Ho nej cov kws twb paub paub los nej ho hlav mus rau lwm zaj los yog nej ho tshuav tej qhov uas kuv ua tsis tau txaus lossis tsis ua yog no los nej ho qhia rau kuv rau hauv kuv daim movie no thiab. Ces ua ntej ces peb mus rau qhov no yom, raws li xis video yom. Video no ces thaum ntej ces peb ua lub no thiab no yom, ces peb gửi đi. Ces peb tos ib pliag na, ces tam sim no nws qhia rau peb hais tias tsis tau na yom. Ces ib qhov ntxiv hais tias li no, li no yom. Ces ua li no los kuj tsis tau thiab. Ces yuav ua li cas thiaj li tau yom? Ces peb mus rau qhov no na yom, tin nhắn yom, rau tin nhắn. Tas peb mam li mus rau lub no, lub dấu cộng na. Tas yuav li cas gửi rau, mus rau tus xuv hais tias 1414 na yom. Ces kuv muab kuv lub maiv tshoj tso li no na. 1414. Tau lawm. Zaum no yuav sau li cas es thiaj li gửi mus yom? Peb sau hais tias T, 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 B yom. Qhov no txhais li cas yom? Hais tias thông tin thuê bao yom. Nws hais lus Nyab Laj ces hais li ntawd. Ces peb gửi đi. Ib zaug no peb tos ib pliag na. Thành công lawm. Tuaj txog na, nws hais li no hais tias họ tên Nguyễn Thị Kim Oanh, ngày sinh 27 tháng 4 1986, chứng minh thư yom. Ces peb mus saib rau cov qab na, nws yog lub xov tooj na, lub thawj thawj lub kiag na, ces kuv lub xuv yog lub ntawd. Ces nej cov los nej cov tsis tau paub ua no nej kuj ua raws li kuv ua no thiab. Ces qhov no kuj yog ib qho uas kuv qhia rau peb cov uas tsis tau paub xwb. Peb cov uas twb paub no los peb ho txhob xav li cas thiab. Ces zaj no kuj los xaus li ntawd xwb. Yog peb cov uas tsis tau paub no ces peb ho sim li ntawd yom, yeej yog li ntawd na. Ces qhov xaus no kuv xav muab ib qhov uas yog daim xi peb daim xi Vina na yom, qhov ntawd yog daim xi Viettel na, qhov tag los ntawd na. Ho zaum no peb yuav ua li cas thiaj yuav mus tau qhov kws daim xi Vina na yom? Yog nej yoo daim xi Vina ces nej ua li no, 6111 thăng yom. Ces nej sau li no yom, ấn gửi đi. Ces kuv daim xi ces daim xi Viettel xwb. Ces ua li ntawd ces kuj tsis tau thiab yom, tab sis yog nej daim Vina no ces nej ua li ntawd ces tau na. Ces peb cov zoo xi Vina los peb kuj siv li ntawd thiab. Ces kuv tsuas yog muab qhov ntawd los ua rau peb cov uas tsis tau paub ces peb kuj siv li ntawd yom, peb nov qab peb tus xuv ces peb ua li ntawd peb tus phooj ywg thiaj li tau siv peb lub tus xuv maiv thiab. Ces ua tsaug kws nej kuj los saib rau kuv daim video no thiab. Yog leej twg tsis tau đăng ký rau kuv tshooj no los nej ho pab đăng ký rau kuv tshooj no thiab, es nhấn like lossis nhấn chuông es tos saib kuv cov video tshiab uas yuav tawm tshiab tom ntej no, es nej thiaj yuav pom thiab. Ces ua tsaug ntau, bye.